Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Novel Al-Idrus. Pada kesempatan ini kita akan pelajari mengapa begitu banyak umat Islam yang mengakhiri doanya dengan suratul Fatihah. Dikit-dikit Al-Fatihah, dikit-dikit Al-Fatihah. Bubar majelis Al-Fatihah, tutup doa Al-Fatihah. Ada apa dengan suratul Fatihah? Tidak diragukan suratul Fatihah merupakan ummul kitab, induk daripada Al-Quran. Kita pun dalam sholat hanya diwajibkan baca surat Al-Fatihah. Kalau tidak dibaca surat Al-Fatihah, tidak sah sholat kita. Ini cukup membuktikan surat Al-Fatihah merupakan surat yang memiliki keistimewaan dibanding surat-surat yang lain, meskipun semua surat adalah mulia. Fatihah. Dalam suatu kesempatan, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya dan beberapa ulama lainnya, suatu ketika Rasulullah SAW didatangi oleh malaikat Jibril, sebagaimana disebutkan dalam Sahih Muslim. Teks hadisnya seperti ini. Qala bainama Jibrilu qaidun indan Nabi, saat malaikat Jibril duduk bersama Nabi Muhammad SAW. Menarik sekali, Rasul Muhammad SAW yang menemani duduknya adalah malaikat Jibril. Malaikat Jibril rindu dan ingin duduk-duduk bersama Nabi Muhammad SAW. Nah, ketika dalam duduk-duduk seperti itu, tiba-tiba malaikat Jibril sami'a naqidun min fawqih, mendengar suara dari atas kepalanya. Maka beliau pun menoleh ke arah atas. Farafa'a ra'sahu. Beliau mengangkat kepalanya ke atas, kemudian faqala, malaikat Jibril berkata, hadza babun minas sama'i futihal yaum. Ini ada satu pintu langit yang hari ini dibuka, lam yuftah qattu illal yaum, dan tidak pernah dibuka kecuali hari ini. Jadi malaikat Jibril mengatakan, ini sekarang pintu langit ada yang dibuka ini. Dan tidak pernah dibuka kecuali hari ini. Sejak diciptakan gak pernah dibuka. Setelah itu malaikat Jibril berkata, fanazala minhu malak. Dari pintu ini sekarang turun malaikat. Dari pintu ini sekarang turun malaikat. Faqala. Kemudian malaikat itu tiba-tiba sudah berada di hadapan Nabi Muhammad SAW. Malaikat Jibril menceritakan, hadza malakun nazza ilal ard. Ini malaikat turun dari langit menuju bumi. Lewat pintu yang satu itu. Lam yanzil qattu illal yaum. Dan malaikat ini tidak pernah turun kemanapun kecuali hari ini. Baru pertama kali. Perdana nih malaikat turun ke muka bumi dan langsung menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kepentingan malaikat ini? Sampai-sampai dia turun padahal dia nggak pernah turun. Kecuali baru hari itu. Kepentingannya tiada lain adalah fasallama. Maka malaikat itu mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad SAW waqal, dan kemudian berkata, abshir binurain, berbahagialah wahai Nabi Muhammad SAW, karena engkau mendapatkan dua cahaya, utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak, yang diberikan kepadamu dan tidak ada satu nabi pun sebelummu yang diberikan dua cahaya ini. Apakah itu? Fatihatul kitab wa khawatimu suratil Baqarah, yaitu surat Al-Fatihah dan penutup surat Al-Baqarah, atau yang lebih kita kenal dengan Amanar Rasul. Kemudian malaikat berkata, lan taqra, tidaklah engkau membaca biharfin minhuma, satu huruf dari dua hal tersebut, dari Al-Fatihah maupun dari penutup surat Al-Baqarah yaitu Amanar Rasul, illa utitahu, kecuali apa yang menjadi keinginanmu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu tidak mengherankan jika para ulama mengajak umat Islam untuk membaca surat Al-Fatihah, menutup majlisnya dengan surat Al-Fatihah, menutup doanya dengan surat Al-Fatihah. Karena Rasul sudah menyampaikan kepada kita semua bahwasannya kalau kita berdoa dan kita menutupnya dengan surat Al-Fatihah, maka Allah mengabulkan doa kita. Permohonan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mengenai amanah Rasul, para ulama mengatakan dalam suatu riwayat Rasul juga menjelaskan, kalau amanah Rasul ini dibaca di malam hari, maka mencukupi bagi orang bacanya. Mencukupi dari apa? Yang pertama, mencukupi dari sholat malam. Seandainya dia tidak sempat sholat malam, pahala dari membaca amanah Rasul ini dikatakan sudah mencukupi dari sholat malam. Kemudian juga mencukupi dari apa? Mencukupi dari syaitan. Sehingga malam itu dia tidak akan digoda atau diganggu oleh syaitan, karena Allah akan melindunginya. Karena itu mari kita ajak semua untuk mengamalkan suratul Fatihah. Maka tidak jadi masalah dan sangat bagus kalau dikit-dikit Al-Fatihah, dikit-dikit Al-Fatihah. Semoga barokah dan manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahsia Al-Fatihah. 1. Seringkali dibaca untuk arwah. 2. Tanpa membacanya solat kita tidak sah. 3.
menjadi petunjuk bagi yang buntu dan resah. 4. Jika merindui seseorang, maka bacalah Al-Fatihah. 5. Dibaca ditiup pada beras bagi anak yang bermasalah. 6. Salah satu surah penawar sihir sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 7. Terjemahannya indah, hafalnya mudah. 8. Sunat dibaca ketika masuk dan keluar rumah. 9. Sunat dibaca ketika dirimu sedang marah. 10. Bersama amalkan tiada resah walaupun resah. Fadilat amalan hadiahkan Al-Fatihah. Hari ini saya ingin kongsikan rahsia seorang bapa yang sangat saya hormati ilmu dan kepribadiannya. Oleh kerana saya sedang berusaha untuk tidak terlupa mengamalkan nasihatnya, maka saya cuba kongsikan. Kata orang, makin kita rajin menyampaikan, makin lekat sesuatu perkara itu di dalam ingatan. Jadi seperti biasa, sama-samalah kita pesan memesan dan menyebar kebaikan. Kata si bapa, ada satu amalan yang dilakukannya secara istiqamah. Setiap kali lepas solat, dia akan hadiahkan Al-Fatihah buat anak-anaknya. Amalan itu bermula sejak Allah mengetuk hatinya ketika mendengar satu kuliah di masjid. Kata penceramah, ramai yang malas hadiahkan Al-Fatihah kepada baginda Rasulullah. Dia yang tak pernah melakukannya serta merta terasa sebab lalu menangis, teresak-esak. Sejak itu, amalan menghadiahkan bacaan Al-Fatihah mula menjadi tabiatnya. Selesai solat, itulah ikhtiarnya. Dihadiahkan Al-Fatihah untuk Rasulullah, kedua arwah ibu bapanya, isteri kesayangannya dan juga anak-anak permata hatinya juga. Barangkali berkat amalan mudah itu, dia hidup tenang dan berjaya. Saya juga tumpang seronok melihat keluarga bahagianya, sahabat-sahabat grupku yang baik. Cuma hadiahkan Al-Fatihah. Mudah saja kan? Berapa minit sangat masa yang diperlukan. Tapi perkara yang mudah tidak akan mampu kita buat tanpa hidayah. Perkara yang semudah ini pun kadang-kadang kita gagal buat dengan istiqamah. Kita mungkin biasa membaca Al-Fatihah sebagai wirid selepas solat. Namun selepas ini, jangan lupa niatkannya sebagai hadiah. Sebut satu persatu nama penerimanya. Secara automatik, dengan hanya satu amalan, pahala kita akan jadi berganda-ganda. Sudah dapat pahala membacanya, dapat pula pahala bersedekah dan mendoakan kebaikan untuk mereka. Mulai sekarang, ketika ini, jom kita cuba buat perkara-perkara mudah yang disukai Allah. Jangan lupa, setiap kebaikan yang kita kirimkan untuk orang lain, pasti akan kembali pula kepada kita. Subhanallah. Jom sama-sama kita beramal secara istiqamah. Hadiahkan Al-Fatihah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kedua ibu bapa kita, untuk suami, isteri kesayangan serta anak-anak permata hati kita. Usah lupa hadiahkan untuk diri sendiri juga. Amin. InsyaAllah, moga mendapat barakah yang berterusan hingga ke jannah. Kongsilah dengan rakan grup yang lain. Mudah-mudahan penyebaran ini mendapat keberkatan dan pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala.